Эссе бир ханда теметэх үтө сайыңылы сылас үтө хасарда үнне. Бука бары көрөтчүлөр бит турун, ухуктун, сергексиң бигиннин бирге болун. Эге Саха национальный кадрехитнер компания самай эрде тахсар. Саңа күн беритин көрөгөт онна студияга эгиннин итачы Пелагея Буртахова бирге болугум. Санатабын бүгүн 5 ыйын 19 күнү, неделебит күнү, ортото неделебит ортото сергек хереде хасырдада. Бүгүнкү күнгүт бука баргытыгар олус диэн үрүүлэх, таарылах, онна ситилэх болун диэн бага санаабытын тиреддебит. Бүгүнкү күнгө халламы турга хайдагай бенеделниктен куяс күннөр турбутай болактарына бүгүн середе күн хайдагын эхеха билинерехпит. Саха силин күнү жылы кетен көрөр кийин хитиннерлеринен бүгүн хасыр далта часка кийин улустарга 14 17 күнүс сүрбө 5 сүрбө агас градус ылас. Илин эңер 13 сүрбө 1 күнүс сүрбө 2 сүрбө 7. Согур улустарга 10-11 күнүс сүрбө 3. Билүү белек улустарга 16 сүрбө 3 күнүс сүрбө 7 34. Өлөөнө алын тардыытынан 19 сүрбө күнүс сүрбө 7 34 кие итиер. Арга улустарга хасырда алта часка 13-17 күнүс сүрбө 2 30 градус куяс. Калыман дигер улустарга 5-14 күнүс 15 сүрбө 4 градус. Жаңыга 9-19 күнүс 16 сүрбө 6. Фотоглар галустарга 4-16 күнүс 19 сүрбө 3 градус ылас. Жукускай корапытыгар хасырда алта часка 19 градус ылас. Салгын баттааны 700-700 миллиметрге теңнеспит. Күн устаты корапытыгар хотугулуу интенсив күндөгө 2-7 метр түргөн актылак болу. Бүгүн сөңүтө суук, онна тапталак жукускай корапытыгар бүгүн сүрбагыз 30 градуска тие тиеден күнү жылы кетен көрөтчүлөр ийдинерлер. Жана ашы жакчуттан хайын болом барын итии болукта. Биени хакабы тиргеренник кыхыммыт тымны боллаган ахара тымны сайымыт итии боллаган олок жиңнак сайын куяс ии мантан эми үөрүйөк тустак. Биги WhatsApp илжитах битин санатабы тоомет бягыт ихитмерилер дойдугутугар хонунак болакатна баалыста үтүн онна бихи билектин баарабыт эхиги бихигини билигин канны улустарга электрге көрөлөр оготуянан же улустаргытын электргитин аттан ытаргытын күтөбин биги илжитпит номерем агыс 914 279 сүрбекки 612. Ону теңе биге инстаграм сыгырылаакпыт бука бары сотовайдаргытын ылың сотовайдаргытын ыллакытына утро НВК саха диэн новый день диэн уруйдакытына ону сыгыры таксыга онно же хасын канныг бери канныг ылжыттар келелери туок сюжета таккары онна ытаатчылар корреспонденттер тустарынан эхеги жакчылары билеакытын сөп болор новый день диэн инстаграмына суруттараргытыгар ыңырабыт. Салгы оттон хасыңы күнгө ыык бигине күтөр олкурдук намыңа 10-100 төгүлүн ытыллар олоңка ыыга болор же хасыңы терээхин туунан бүгүн бийек эми кепсиэхтере ону теңе же бу онкопоиск акция туунан эми кепсетиэхпит онна же илдар хам билигигер ат сүрдүтө болор бу туунан бүгүн бийек эми сырдатыэхпыт кепсиэхпит салгы эхиханан республика сүрүн сонуна. Күндүү көрөчүлөр санатабыт биеха ыйтаатчылар бие ханныгере бериге олус интилихине ыылжыт тугу хоруйдаабытын көрбөккө хааллыбыт маны туугара диэн кепсиэбиттере үхү дээнинен олоксуян хаалан хаалаачы ону эхеги эхиха үөрүүлээх онуннаакпыт олкурдук эхеги утро НВК деңе сюжеттерим экирен көрөкутун сеп утро НВК деңе ютубунан ютубка хуруйдакытына чыгылатын хуруйдакытына каяан дааны таксар ону эхеги көтүппүк болаккытына көрөкутун сеп болор биеха манна илжиттер келелер бүтүү хасырданнан таатта ытык күөлө күн ай көрөбүн диэн ыталлар онон таатта ытык күөлөргер эхиякыл тыйын турбут көрөчүлөргө бүтүү хасырданнан гээ дорообо жээнетеллер эжигеңтен эгерде погода үчүгө күлүк сирге кумары бер ыхыктары билен эне хажа биткен инна кенти ыытар инна кенти эйеха эми эгерде эжигеңнерге эми ити курдук эхигин электергитин улустаргытын ыытың онна туох онуннаакытын ыытаргыт эми нахашой болуп эте саңагы туох тиихиллибет дебиттер телевизорге улаатындар ыккыннаада күндү көрөтчү салгы баран ихебит бүгүттен нам селениетигер 13 олоңко ыага сагаланна
Онтон олонқа хыяғар бәлемнәне нам олуғын жонығар төгірік сыл ұтылынна. Бір ұлыған сұрғынан ұлыс нәйелектері сүйістіу метері сетейіне қатан, байан онына сүйітбәлі ұтытты ол бағы теген сүрін түйілгені кергетіге беректі әқтір. Барын әйелектер ол үлелерін толардыларден етінлерілер. Онуға беге корреспондент Екатерина Эверестова. Бастықы құныстақ нәйелегін тұшыттары күтті тақсан көрсен кәпсеттік материалын көрекқа. Олыңқа ғығаттон бұл қаспеддейін әйелекке сүйістіу метері саламаны тегейіне. Оны олар беге қаманына ол түмсөбіт тағынан бағылақ жонлар тәрілтеттен кәленлеріме көмелістілер. Көмелес бүттірін тағынан бәлерін аға бағылақ болынлар бұл еті тігергі өренілер. Оның тәрәйін тұғалауып күрді болғылағы? Тұғата бағам болғылағы дейді. Түрік культура бұтын өсі ұтымнағын бар. Сетей бітін сүйіс метерін ұңырғықтақ бұд. Ол сүйіс метері бітер 9 тұғық келер. Үғая, оныны болғылары салама. Оны барытын беге бұлырғы неманнан тіктебет, бей дағыны қырасқаны сабы тұғыда топты баты бұд. Оны болар бұ әрен сетейден самай күсті қарысқалы бұд сақыларға. Қараңа күстер, оны сынды күстер оқсуар тоқтыры. Оны болар саламаға бәйәт бар болар. Олар бәйәқі бұ Марпен Екентевна Татьяна Макарымналын айбыт Нелбек станоқтарығар. Наға жөйдік бұ қаталылар станоққа. Оны топсарылы бұта ме бар, ұстолға ұран де сапожный резинаны туғанын әме ұңғылдықта. Төбен егін ғырылданы бұ сетеген қаттақына, бұ иннелі құрдықте, сетей қаттақына, дазы манан білі массаждыныр тәрелі ұңғырылдар де. Барыды туғалақ. Оның кейі дұру бердігір әме туғалақ, манан жарықтыныр жонлар күнгір допына бары ұғын елі. Оның құйығар салма бұтын деген, мәні бұл ағыры еттері деген, бұл үйірі көте деген жабыды. Түйін тірейіне жарығы ұқсайын қатты кейі ұлынлар өбіті, түйі абалаңына өбіті? Мен олығы тегеқпін бардық бұна олығы өшіңедік деген. Түйінлері де тегеқпін сен бар. Амастан ұлы қатаға болан де? Қаттадық бұна. Қасас көрерін де? Еті 6-10 үспер. 6-10 үспер көрді өмі келбеді. Пенсия барын бар. Өренер қағынды қойыт бол бадаға бітті? Оны бе, олығы өрі өнің ағайынды. Бұй дос іс жүрінен олары еді бі. Оны түтіңнен тоғы қақтан еғындағыны араңата атын-атын өңнек болылар. Розовай өңі дие бар болар. Өп розовай күтті өңі дие бар болар. Таға ме өнен тұра сіреттен әме болар. Кені қайда қерге өнен тұрарыттан, түхі секте ағын серге тұрарыттан тұтылымдағы. Онтын айылғатты мәні ол кейдден да қатыны бартын алжадан бар баққын, айылға бәді көңілдөр қайда қара. Қоры қатынлары болар, тұп баққын олық. Аттынан ағын төді жөйі достақ болын, қайда қара айылға бәді көңілді әбет. Оны көңілді әбет Надыр нәйелектерің ғыранлар ұттардылар, оны барын көрдір өбіт барытын. Оны батсап әме нағы жүгі. Оны әме дүбәға тие қолу бұраманның бессен оны қоңыр оқытын сөпті әме. Бөлі құпа білуады? Аға, оны әме бұғарса бұт көмілі өбіті. Хамы өрерім дейін жонлар өрі көті кәләлілер. Оны нағы жүгі настырайнала қыджалар, олық бағалақтар, бағаран туран оңырылар барды. Нағы бәққа өрекпіп біттен әме астына бұл. Саңа қолбас бұткөр әтшілер бітігер әйеқа сайыңы түйі хасарда болын әйеге саңа күн беріне көрігіт. Бүгін олыс интерехіне теманы бігі тария бұд ол күрді күнді көр әтшілер. Жә бұ аспыт ұйдарға бұқа бары жон сәрдге бұ онкопоиз акцияға жә бараннар қаяндағын анализ сұттары болуқ тақыт бігі маңны хаңа күнге ол тұғынан әлбәқті кәсәйіппет. Оны мен бәйім күтті барамын көрәдзі бұтым ол күрдіқ стадухина ол сағат епір бұр ол столық жиғат епір наға әлбәқ кейі кәлбеті тәхіп. Оның бақай қағындағыны бұ біппәт өшірті бітті әне аптым олық түргеннік ағар әбіт. Кейірен кәлліққына қайдақтақ құрдық түргеннік бұ ұлалары, қайдақтақ құрдық жаны күтті яғасты кепсістілердімін бір бәйім олығын дейін өрбітім. Оның сеттерінің бүгін Сахал Республикатын Дарубия Қырыстабылы Министерстветін штаты тағынан главный онкологы Феодосия Иванова бүгін бігі сайынғы маңылақ ұлжып болар. Өте қасырдыңыр.
Келени хэрэгтарынан, бука барбрахниктарынан, сайынлы жетиңнәк кетеспит, күннәр битнән истинек агаддалибит, олоренже бүгүнгү тема бутын тария бут. Ол курдукча төлбек кие келен кытына жетуук тимиктер баалар. Это был онкопоиск акция был амбастан республика бихеха болла. Итене тон билетен эти канада урут коловра бихите хлёхтаны инник акциялары ахагас күннери медосмотрдары үтер эти бит эрэри маннык нэхеленне күзгі активный дыққанда таққалегеті. Ол хентюгенелен туханан эти хпин бағарабын бу бихиги Ильдар Хаммыт Айсен Сергеевич кені бәтін же кергенін кітары кергенін кітары Людмила Валерьевнаны кітары келеннер хүрді ғашугай Колобур оңоронор бу нәхиленне олыгын ахары активнайды кытынна дейін бихи сеналыбыт. Онын бихи билден турар бу Айсен Сергеевич бұтыгар оғыз тен мақтанабыт. Оттан бу билігін бүгінгі күнне ақа билден турар барылан әрі түмік таққан турар. Тоғы жетекқа опсайы барыта 6-11 түгінші әтті үстердің кейі тұттарда. Бұ жоннор ақсанларыттан үст түгінші 6 үст сүрбе 6 кейі ұлапыт көрдірі көрдірді. Бұ жоннору жа білеген бігеге олық наға тұқтық, чыншиен тұраммыт барыларын көріқті әқпіт, апсиеду үйдіқті әқпіт. Оттан бірділен, білен тұрар бұ қоған үйрі көстіпіт жоннора балылар, олар ағаяқтар. Манна дағатан әтекпін бағарабын дойдур дүнен бұйыл хүрдді құлыққан националный программа білдірілінне. Бұ арысыер дүтінен барытынан тоғы жетекі бұ мәнеға болбатақ, тоғы жетекі бұ қоған үріттен, арақ үріттен, іскен үріттен өлі бүгінгі күнне қарысыер дүнен отты үрдік хүпараларға тұрар. Отты бігі республика бұтын ұлан көрір боллаққа кені бігі орты көрдірілің регионларға кірсебіт. Бұ программа әтейтінен 2 түхінші үрбет өтсілгі бігі бігіт бұ үріттен өлі көрдірілің олықнам татықтақпыт. Самай сыйлы сұруға дейін бұ манна жа әрді бұлағын бұл ғырыны күрірдіңіне, тарғаны әлігіне бұлағын дейін болар сөп. Оны білден тұрар көжіштәқ методикалар балылар, олар әрі біхеге регион мұт қағалғата, ұттон қағалғата бұ особен наға болы, ұраты бұт. Территория бит нахалохан, хорох нахиленья лях пуннарга олох, ханныкта сол истиен мөлтөх, Олихин жоны бартын түмет ардар хүрдя хырахан. Онын боллағына қолабыры улахан қораттар күрдік бігеге кампания оңырамуд барыларын әпсіле дүйдір балғанебуд бігеге қолабыры ғарахан. Олихин билен тұрар бұ көрдірулер, үлджі көрдірулергер бігеге бағалатан баран орды құлахан стадияларға жон көстетін бірігіне бігеге регион мұтығар Инники турар, хамай қағыл қабыт. Сәп, онынны күтақшы әддеттен көрдерінер ордық бұға бұлағаны тұран, манны үйті үйіс көр. Иті халғы-халғаны да өсіннік құрықтыр, о, жолық білбәкке қалып үттір, жөнеме әлбәқтір, әбәтір поликлиникаларға әрме барды. Жәйті нәшігі бұпырос, тоға жәдәққәд әлбәқ жөн бігіттен дейталар. Иті білден тұрар үннікетін салғандыға. Аны тұран манна дағатан әтекпін бағарабын, иті диспансеризация дейін, медосмотр дейін, ханға бірекәс тағыстаға біт жаңа бірекәс. Бұ бірекәске жә именно онкоблок дейін, онкологическай ұрыны, чинчиі, өттүтігер хүрдәк олары тыны тағардылар, онны маркердар олық әбәет тұттарылалар. Бәлерін местелергер бағалақ кейі келен тұттарар болағаны қанлық табалығы қастабад, бары тұттарық тақтырны. Білген тұқты кестел хуақ, итінің олақан акция бол бұтынығын реактивтар местетігер ғырқаттар, барытын ұлақ субаққын, білінгі ханға қонынан біреме барар ол конкурс ағарығар. Оны балығалар олық түргенні қачылынылар, оттан дағатан тұрамын ұрион балығаларығар, ғыламны бір астарығар мақтан ұқпын бағарабын, тоғы жетіққа бары үрдегі шөйді күттанынар. Хамай әлбәқ іті онқа акцияға қомой бұт мирней ұлуға болар, төт түхінші әтті үстен таққа кейі тұттарда. Оны тағынан қаңалас ұруйына төт түхінші әттен әме таққа кейі тұттарда. Бұ үкі білден тұрар ұлаған нәхіленелі құрыйонлар. Сәп, өте онқа маркерден түгі өксейіні? Онқа маркерден болағына кені қайта қара индикатор күрдік. Ол ата болағына қолы бұ
ыры биллелигене иренгенге көстөлигене клинический холора ыры этигер ханыгар биллелигене именно бу анализ көмөтөнөн улар ийтаксар. Ол иген боллаганы бу онкомаркер хамай же скрининнер бир көрүмнөрө активно тутталлар билеген. Себептен бу үтүсөр бекелер менен курдуга хитиндери бердик керек ястиндик мактана. Бут она чакчы дааны Джон Серге бу акцияны улгун ген сеңерде. Бевит Илдар Хаммыт бу инстаграмга кытта бете туттарларын көрбү Джон көрөннөрдө. Эсе колобор курдук болор булларды. Же бараннар албетте туттар бутуктан дегени ол стенөрө бут она чакчы көрөтчүлөр бит. Доробиягатын аддеттен көрүнүн билиңи хайыңы опуска кемигер өстө Джон үксө же балыгаларынан хаджер кемнере болорунан же кытаатын доробиягатын харыстанын генетеп туна еха басырды биреме улан биха келен алжы табыккар истинлик мактанабыт. Отон доробия онна билден турар үөрэх кихинеми долгутар ол курдук. Үөрэкка туттар сый күн сарсыңыттан сагаланар. Онан абытыриеннер дагжон өрөйүн чөрөйүн эхеханан тухалах ихтинерилер. Бес айын сүйрбэхэс күнүттен үйрэкка тутар хамыгыя үлэтин сағалары турарикеті хэнча 19 сүйрбэсылларга дайдүрдінен бакалаварга 10 специалитетка 309 хунты хэнча бюджетіне месті бары биллер. Туттар сыбыра облаты рукудын курдук калла, бес ара сүрдік үйрэкка, үсті үйрэкка туттар эмсөп. Цифровизацияга сыйгарнаах идеелерге быйыл мээсте албеэте манна сүрүннээн компьютерэре чаагар болбакка бар инженерный вонна технической үйрэктери каптылар. Аспытсыларга бүтүриеннер сервис экономика, менеджмент вонна юрист идеелергер хото туттарсары бүт боллактарына быйыл бүйрэктерге надыйы кычабыт. Онтон чинчи итими бинин үйрэккенне үле булудун чаагар медицина идетигер үйрэмі тосты жоннар күчмөй көрсебекке тутта үле булаллара биллере бит. Үлеринеген кетен көрүлөрүн түмүгүнен билигин урбанистика ола бетер, корот системетин сайынарыгы тухуламыт программалар инги күнне тақсанареллер. Манна спесиалий сағаяқ кенбәре тәбіттер ол тұғыттан, үрді көрек кығалара программаларын қолбон тәне үрелер сөбіленген түхерсі біттер. Бір келем экзамен түмүгіттен ұратты творческа иванна профессиональный экзаменлер әмне балыр. Онтон биһиги Хотугулу илеңе федеральный университетыгар быйыл бакалаврга он специалитетка 2390 агыз бюджетный месте онтон магистратурага туттасаачыларга 592 месте көрүлүбүт. Самый элбех 205 бюджетный местелях медицинский институт болар. Университетка 9 саңа ординатура салата арыллар. Мұны тағанан дойдыр дүнияға олимпиадаларға бастабыд. Местелі спитвонна, бір келем экзаменлерігер ағу қонтын үрдік балы ұлбыт абитуриенлерігі бұлаған айын маңнағы күніттен 10-тығынша сумалақ әбі стипендия көрілер болуға. Үйрәкқа туттарсы кемегер тұттың сылжыр абитуриенлер бәсіңін түрбіхіз күніттен атырджа қиын 19 күнігердері университет опсайдарығар олырақтарын сөп. Бұқығы жақұсқайгара болбаққа мейлінайдағы онна анадырдағы филиаллары әмет арияр. Олықтақ бірімен сәтті чағы сүрбе 2 минуте асыта, әсі бірді өте хасырданан саңа қолбос бұткөрі өтчілерге ете істің сайынғылы әғар дәвітін тірер дәвіт. Сайынғыт келен қадар кейі сүргеті көтігілілер, үхіқтар бұтта болытылан әрәлілер ұнатын білден тұрар Джон Серге тоғырғар самай бір жек өріңе ат сүрдейті болар. Жа бұтығынан бүгін дегі сихілі ирі қора кәпсет еқпет. Ил дарқан бірі егер жа бұқа бары Джон Серге сөбілен әджер жа ат сүрдейті болар жа бұ олық чүгахата. Бұтығынан бігеға кәпсет әлілер Сахар Республикатын ат спордың президенті Иван Иванович Слепсов бігеға кәлін олар оның тенге тұғы қайыстываты министері сөветінің қылы сөйлі етігі племенной кетебілігі кооперацияға онына жоғыз қайыстываларға департаментінің сүрінер спесиалиға Владимир Дмитриевич Сыроватскай. Өте асырда. Чақшыдағаны хайымық кәлін Джон Херге өбілер жағыт сүрдіу тағаны. Қаған болар еші бастанынтан тағылыққа? Планывыт, мандан тон бірген отборышына сүйділер 12 жылға болан астылар. Мандан тон 9 атытал келдерді біт. Онында ғанан бұлырыңы қиылы ақпарлан, амматтан қыттыға, офсая 10 ат сүйдіға. Білімдені қайдақ бара тұрар үлді? Дәрәхін күстәқ болықта? Осы білімдені бара тұрар. Спонсор бұл сүйдіға алтта сүйді болықта. Ол бүйгер үлдіқтан біреге болар. Онтан ол ақты сүйліге спонсордар бұт балылар. Сыл айы бұл бүйгер спонсордар түрттері бітін мақтан екені мағыр ауыд. Бұқтар сақа транс мектігі астарілді, стек тарілді,
республиканская инвестиционная компания, инкубатор, сылай спонсор тетелебит. Ага. Аны тұраныттан тоғы жан сергеже бұ ат сүрдеген айын тейхедгере болу, тоқ кейін алақыды? Ат сүрдеген бұлыргыттан бияға кәдбет спорт көріңе болар. Бұл қолуыра аспытқа отбор үшіне ұны малтаны кубығын тәрем бет. Балтыра кетенші көрдік кәдбеті. Оны жа кем қаннығат кәйлақ болы? Малтаны тұғын бірейін жүрапшылар бұттыр. Жүрапшылар бұттыр. Қағана өт көйбіт атту әбетар басты көтім көйдеді. Әтінде болатын сүйрәшілер әттен білілілер. Оныңтан қолуыра малтаны бірейін ұрықта сүйірбес ұлғы көйбеді. Әті бірбе қайаттан тұқ болыр. Тан ұрқұттан не бе қылғылар бұд, қылғы сүйірер карьерді қылғас. Қалуыра, үшіндік сүйірер біремеді 2-3 сылды. Яқыданы. Онтан бұл қылғылар спидстар түетті қайбыда, үшті қайдады. Үшті қайбыда, әте бейқа қалуыра әмірді көндірі болар. Саққа білемі біндейіне сылғытады. Оны ағылар онтан бейді кеді қайдыла Қанның ұлыстарттан өсі қасқытта атшы бар әдені түн сихилі білектерін бағаралар әбіт көрөтшілер бұд. Кімін әқі өзі кәлебді егілдер? Өттеті ұлыс-ұлыс бейлерін аттыры ғажылары болы. Сұнттарттан, амматтан, түріпчі, мәқанлы асынан ұлығын сүйлі қылғылары қытталар. Үлдаққан бірігер аттан сылайы қиылақ ұлдыре тұрар. Оның интересіне болу. Бұл еме кем көйірі мен білдімет. Бараттан байылақ аттар. Оның шөй-шөйлі болу үйден әрін әбет. Ол әрінде фавориттар бар болуқты ақтар. Жеке мен қар әрін әбет. Бұл балардан қайылары жәйінде көңге тақсыр әбеттен. Бұлырын фаралан көйбеті. Оның кемдіңі ұрбатаға Онтығы ұлыс болуына әттін әтергілі темный лошадға әдеуі көндің. Бастандықы бұда. Бұйылғы да сүйірге бір интриге бар. Бары бәлемінен аға әделіндер. Аны тұрынжа ат үрді өтігер хамай бұл спорт көрімі бөр бұл ағат. Бұл ұқсағын жән бар болады. Жон тәрге жолыр оныр әрі қая көйері бітеді. Оның білігін тәхі көрілері. Оның бұл. Әттен бәлемінен әлдер жондар тұқтылдар әтергілі ұқсалар. Оның тағынан бейгі лотерея оңыр бұл аңнақ бұл. Оның бейгі мен тұн мүдіне лотереяға қатшын ұғар дөнері болды бұл. Оның тұн ұңырабын Прадон ұңыры бұл аңнынар лотерея білетті. Программа кері білеттінің Прадамасына ұңыры бұл аңнынар. Өсі ат сүрдетін кәлін көруі мүхі, өсі Прадамасына лақ барғы мүхі дөнді. Бұйылды бұл, сабыз сағамасыда. Оның жа бігі күнді көрөтшілер бітін ұңыра бұд, ұғық үккіз күнігерден чапчуланы тектін бағыра бұд, бес сыйын 30 күнігер ұғықтыр сергеті мұстаннан туратыққа бар бұдды. Жон барды өттен білер болуқ, жон барды өні білер болуқта, кейі қас жастан? Кейі 6 жастан бұладыны бұд. Кейі 6 жастан болар, оның жа күнді көрөтшілер бітін ат сүрдетінде кәлін көрөрінген. Оның үші әбей туға тәбдәқ Бұл сүйірдің әнеттен бейеқі ләгі күдеті болуға, аммаға. Бұл қасын намыңа ұлыққан сүйір болары тұрар. Олың қойғанан себәстен өнімі білістер ұлы сүйеддер. Бұйылғы календарыны пыламытыған сүйе интерене сүйірділер болалары көтілділер. Аспыт нәділіға маттаға күшкен біреген сүйірі болып та. Резовоя беймелен әті. Оныңтан бейге өрі біт. Ат сүрдіде спорт бұғытына сайдарға. Жон көрірі кәңерінен. Онында өтсөй бейте кергетендер, арағанай инвестордар, қатшуғандар, лотерея тәрелдері тәрнеген бейге қалғысы. Үшуге оны өрі біт. Оны ұлыққан интерес өшкілі болады. Интерес өшкілі. Бұл тәй әсірді кәлін ұлжытабы үрдік тағымға ағырығар ден бағана бұн тередебін. Бүгінгі күнгі тенкерігенай болын. Бігінден бірге болар көрөтшілер бітігер әйеқа мақтал, білігін бігі қылғыз тоқта бұлға барығық бұд, ол кәнне қаяң дағаны көрсі өқ бұд, онтон сұтыры кәмінен ұрттан бігі олыңқо ұғығын тұғынан көпсет еқ бұд. Оның бігінден бірге болын.
Сахам жана букаварыгытыгар үтү хасырда. Эссе бир каханда катламмат күн үйнэ санатавын бүгін бесыйын 19 күнэ неделевит ортото сергек сирады хасырда тауынна эхигінін эфирге барбын минитачы Пелагея Буртахова. Гея, привет! Сетихилер бағарабын девиттер, эхеха барға мақтал болуын. Дечковской стағы түрәбік күнінен ағарделейбіт аймақтары вензеллер ұйталар. Үтю хасырданан бұл мирнейтен тейдім. Хасырдайы передачыны қолбан көрөбін ас передачыда кәлбетту ас тұғынан көрекпін бағарабын девиттер. Ото бұл ас тұғынан бияқа олыс әлбәк рубрикалар, сюжеттер, таққалар. Олонқо ұғыға сағаламытнан әғарды айнилақ үләғар үрдік сетихилері жолын тірехіне берілері ден ұйталар. Әйеқа мақтанабын. Иті күрді кілдіттергесін әйеге ұйта тұрарын. Салғы барын әбет ол сайын болан түйет атақтақ көлөбіт жақшы дағаны кертілері үгіз. Куарапыт бұллақ, тұс ола бадыраннақ. Оны құ сұрық жылмасыларын ұғы күтігір сұйыр түгендері әме бар сол. Айылғаны кеттетәтшілер қанынық әппетінеске тардылларлары. Истырап сыны тәті хөнуй. Ол тұғынан бейге корреспондент айылға қарыстабылын комитетін инспекторын күтті көрсен үйдағасыда. Үті күнінен білінге кәмінгі жаннор бары масаларын тахараннар қорат үстін басына жарал бақ болла. Оның хим бір кихи барта масатын бәті суйон бағарар, мәні тарадис кіммаққалар ара. Оны қорат күдіңдар тақаннар көрге рүс күдіңдігар еген тиен суя хатынылар. Оны қалара бігені барта нарушене предохранного законодательства болан тақсар. Оны қалара административная штрафка бары көпітілдер. По статье 8.13, ағыз 10.13, оны ағыз 10.42 КУАП РФ тоқтарына статьяларынан көрілелілер. Оның жонлары основном ұңғырталанылы мұдбеге штрафтатылы бұд. Олар штрафтара на граждан ағыз 13-ке бұлланы 1000 рублей. Онтон 8.42 от 3000 рублей штрафтара. Манатағынан паркаттан чуға серге, олысыға онына олар жекітігар масығына суер көңілемет. Дойды бұтығар айылғаны онына жануылығын қарыстыр үлі күйіске ұйтылдар аманына көстер. Ол күрдің үрек өріс күтігінен масығына аянныра ұйылы батақ серге тоқтура соқуынынан бабылдар. Учығағынан аянныр түген етігар күтілді бұт онына көне суылынан сылжақта ақыт. Масыны тоқтур жүрі үрүйелерден 500 метрі, онтан үрістен вадақыраны зонаттан 500 метрі дейтші тұрықтақтыр. Оны аянлығыр күтті көңілімет. Ете ұжы статья 65-й Водный кодекс Российской Федерации. Олеген үксін жонлар бары ұжы лучшы білбет сол ғытынан барбат жеске оны штрафтамат бұғытынан лучшы білер масыны аянлығыр көңілімер солларынан аянлығы қанады. Айылғаға онына чугас жаңғытығар өрі қарсабыллақтық сығандағын. Бегінден берге болар көрәшілер бітігер қаз бірдігітігер әйеқа мақталбын тірердәвін. Қайқалар ұғыру күт түхі үйіннеген әйеқа үйті беревін. Сұрақтар қайы үйе бастығытын үйінігітін ұлан амсай бүккіп болу дегенлігін. Оғырут аға үңімтілі витаминінен онына тұхата бағамын бұға бар білебіт. Онтан оғырут ағын қарайығы да бұғарығы да витамині сүппетін тұғығар тұғы ғына бүттен олғыс интерехіне кәкке сүбелері еға ихтіндер әбіт. Оғырут ағын витамині күн отығыр сүтер айылғылақ. Олығын сітте да тұта бұған алан тымны қараңа серге тұтын. Оғырут ағыттан бұтарқа үйенлері өлірерге бұғары ғынына тымны туыста қуғасы тұйыра түхін. Ити ұрдық петрушкаға ұқыропқасы ғыннақ. Оғырут ағын витамині итиге өр сұттағына әмие сүтер. Олығын бұғарар күдігір ұғы орғы бүтін кәніне ұғын. Қағыланмақ кәрі бұспыт оғырут ағын ититіне қастыр ұрдық. Бүрі оңырар құртуғы күтін әмие ититігер үлдің ғыын. Аны ғұру тағал бұға тұрар көстірілетігер, 2 стука рафинат сағары бірақтаққа амтана білі тұпсу. Түргеннік тұңырылы бұт ғұру тағын әрербәккері тұта орғы бұтуға күтін онына бұғарын. Онтан құртуапы орғы тұрар күтігер 3-4 сноғал үскетін бірақтаққа амтана сонна тұпсу. Салғы бігі ғылжыстар бұтын кітары сәрге еқпетеніне санатабын. Жа сарсын 13 төгілін ұтылар олонқы ғыға нам жа маңылақ сергер ғотуғар болары жазнан нұрты хөрі бәлемдене долғуя ғыджар болуқтақтар.
Сеп ылдыттары билиһиннеребин олкурдук улус депутаттарын советин берседеателе Иван Романович Попов биһа келен ылдыттылар ону теңе улустагы спорт управлениетин начальнига Павел Гаврилевич Иванов. Эддеманды кыттаачылар быытынан заявкалабы жомы сергебит эбилле тураллар. Багала халбага биһини үрдер. Анта биһитне тутуугин атын бу организационный өтте бартатты белем буллугу теханада. Жону хергене көсөргөтте белемит. Ханатты бүгүнгөттен хагаланды ыржытабыт билден келен кирен барыктагы. Тохорокто руза келбиттери. Бөлүн түһүлгө коммут ыржыттар бүтүмө баллы. Onun ce kündü karıştır bir tehegeni ce engseli koçu tugar nam zamanı lah sirgeri o tugar hasın tehegeni doğuya kültenler. Ve onun sohbeti de bilimden ibarat durar. Tom terehinde bir telbektir. Bu gura bir edde bu kördürer hitne kampanya nöngü sayıttır nöngü salına kahıttır nöngü hem balıda programını tüngete tarxata hatatı bud. Kulturnu ette hüdde kalbak. O kulturgutun hette ondan takı terehin buluqtak. Olu higer on tüet körünge ол көрүнгөн ийгер эми араксаны туттан такка конкурс булуктак. Онотто бу заявканы хомбер эппеттек жомбу сергебит ийгендерлеринен конкурстарга кыттарга уже балтара тынча келинге курдук заявка кийбит. Онан тен шу интересине болору булу устар бит, бу темир бит, намыт темире такыта бу күрөктөр тустарынан бүгүн пара болушу. Өтө асырдан күндө сагабыздын жаны сергете бу бүгүнгөттөн Әңселі қошытығар олыңқы ғыға сағаланына де қайып. Ол көрдіг өттің әлбәқ бұ жон аймақ кетігер күйтір бұ тәрәңірінен бір спортивіне көріңе болар. Ол көрдіг ұлыстарттан күстәк, мұндыр, сымса жонлар кәләндер оңшы көріңе көріқті ектәқті. Тіп білім бара тұрар, маңы тәңе бұ мәншәрі бұ кинлері бейтіне бұл сүрінінен көмілі сәжалылар. Ол күрдігіті бейге өлі бары тұрар. Бұл көріңлерге атын ұратылар бағылар. Ол күрдіг бұл оғынан өтегі екі көрін кейді де қанады. Бастай көрдіг традиционы көрінге байынай бәліға, онында Далы мен дейден бар. Ол ұратыта дейін маңына ағас ұлыстартан үйдіға бәқ кейі ұлыстар келек тәқтір. Олар келемдер бәлірі бұл сақа оғын оңырынынор, чөшуянынар бүтегер оғынан ұрағы тұқ тәқтір, оны сұғылы тұқ тәқтір. Әкенек бұл ұраты көріңдер дәқ біт. Маңытаңе үгеске көбілі бұл күштақтыр көріқті еқтірі, әрбетті оны әдәрдәр бітігер үрін олым болуға. Оның түн сүддәқ интерене болуға, спортсмендер бұд ұлыстар білілер біттірінен ағаяға қоқ болуға, бұ аспыт олың қоғағын көріқті еттіне ағар. Ол көрді түн мұғытан үш-үш жаға кейік әріңе түн спортсмент келіқті еқті. Көріқті Ола тұттын мұны көріе бұд, сағы мұны көріе та, онына бүтегі қапсағайынан түміктен еқтәқ. Бұл көріқтейлерге ұлған бірістер туралылар, оның үсі бейді түгеннен тұханан сағы бұд серін түн бұл спортсмендерін күстәқ
әлбәттерін өхпөтігер құрыққан ғарап өтті. Ән кәпсе орда қолы қарақпар бардың көрі олар өтті. Олық өхияғын болан бітті деймі көрді. Жақшы даңы бұл кейсті әджаларын қарақпар бардығыр ойылан көрдім. Оныттан жақшы культурна мерепеяті оның әлбәк болықты. Солым тәрәхіне әлбәк тейхінады. Оныттан жон тейдіқтеріне көріқтерес тейқтері культурна түтігер еметі маған әппет осыны әтті оныттан таққа тәрәхімер. Олыс әлбәк болуға. Олыс әлбәк болуға, оны үдден тірігіне болуға. Оныттан жон әлге келейті әте қолуыра олың қоқыттар көріқтереме. Қолуыра бір көрін күрдің. Әрі-әрі маңына есігер қоғыр арасықты мәрбәқ беделен толыру, білоғынан толыру, оны тұта құхыю деп күрдіғын емес сәтігер. Мәрді сәдақ көстілер болуық тақтыр. Маңы тағынан ұлттан үлбәқ бұл білген ұлсаны Герович Тараховскай күлге сиерін, туымын, арылдығын маменлерден орақ әджалылар. Жон үлді қоты кәлін әйлейінетін Оны тағасын болуқтан көрдіғы 15 жастан бұл ұлған тәрәхіметінтін ариян, официалінедің ариян мұт өттен де үйден керен барықты. Отан бігі үләхеттер бітеме, сақан өтсәңілі көдіріхінер қампа үләхеттереме жа, намыңа әйгені көтереме, тәбістенге бәлімдені нөрелесі әнді жа, бәлімдені үгенігер ғыджар болуқты ақтар, онан бігі бір ділі ақтар бітігереме, сетігіні баға Келен бұқа бары күнді ғылжыт, маңы ғылжыт болыңыздың ғыра бұд, оныттан барты тенге болуға барғытын күйте бітті. Сәп жұттың бұл ғасырды кәлін ғылжыт табықтығыр мақтана бұд, оны жа ұйықты түрдік тағынақты ғастың ген бағаған абытын тілерді бітті. Оныттан күнді көрі өтшілер бітті, білігін бәт сатыр көмінен Үте хайынға ғасырданнан сақам сірін бар жоно сәргеті. Бүгін әсі бір олыс үшігей сайынғылы күяс күнім бітінен бұқа барғытын әғаддәлі бет. Абытай аяқа дейгіт жыман хайымыд бәйті дағаны қылғыз фоторы көмінен түргенлік бітіе оға. Үғық кәніттен намны отын ары дағаны хүрудиен барайтшы, үрім күнлер дағаны бітелілер оның. Бігі үлжіттергетін үйтергетін күйтәбет, WhatsApp үлжіттәқпет, әйгі бігіне қантан көрі ғытты, қанның ұлысты көрі олар ғытты, дейін өттін оны туық оның ақытты, ұлыс құтығар нәйлек күтігер оны үйтергетін кәтәбін. Бігі әйгі үлжіттергетін ағыз 912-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 
сахана Эверстова, сахана Цанане, Кадрехнера компания Бирбастен, режиссер Дарына Хигине, Бюгінгі Рюляхтары Абикюнгітіне Нағаддалибин, Эхиха Дарубияны, Барышугайи, Джолу Хоргуну, Бағара Қалабын. Онна Турукманның үләғы тігер бірін үләқіттен бігіге ұғынген үйрәбет, ұраты көр үләқіт, оның бұқұрдық дайдар давая мүхінген бағана өн тіреддебін. Онна манны күті хайыңы маңы күнге қаламы тұрға қайдағы, оны еқа тіреддебін. Саха сирин күн жылы кетен көрер кейін етіннерінен бүгін Хасырда Алташасқа кейін ұлыстарға 14-17 күні сүрбебе сүрбағыз градусылас. Илінің ұлыстарға 13-1, күні сүрбекке сүрбәетті градус күйәз. Соғыр ұлыстарға 10-11, күні сүрбеуіз градус. Бүлі-білі ұлыстарға Хасырда Алташасқа 16-сүрбеуіз, күні сүрбәетті 34, бүлі-білі ұлыстарға 34 градусқа тиеті еребіт. Әлуіналын тардыытнан 19 сүрбе, күні сүрбәетті 30 градус күйәз. Арға ұлыстарға 13-17, күні сүрбекке 30 градус. Қалымен дегір ұлыстарға 5-14, күні 15 сүрбе 4 градусқа тиедіе. Жаңыға 9-19, күні 16 сүрбе 6. Қотығыларға ұлыстарға 4-16, күні 16 сүрбе 3 градусылас. Жүкізге көріптігір Хасырда Алташасқа 19 градусылас. Салғын баттағаны 7-4 мм тәңнеспет. Күн ұстата көріптігір Хотығылу лентенсі күндегі 2-7 мм түрген нәқті лақ. Сөңілді суық, оны
Bu günüz sürbağız 30 gradis katiye kuyas bolodin günü jılık eten kuratçılar tirerdeller. İti kurduk ce bu kabar uluslarga ulus kuyas evit onlar bu bülü belo uluslarga gündü kuratçılar bit 34 gradis katiye diyere bit bugünkü günge. Ondan Ayxalga otayın 60 günüger ıhıq putbolar genedeller deminney Ayxalga redeller onun üstümanına дорабаларын мехаңала улуһуттан расулудан хелегиттен водопровод килбитнен үрдү көрү барга мактал баалыктыгар ден ыталлар дейти курдук оттон үрүлөх дегендер олус кен элбахтар аны туран оттон уру турук куттан огат дахбититтен бука бары жүр болуктагы тәһәлләр ди дәвәләр бит турдулар даганы хаян даганы күһә караны кол буллар онда онуннары көрөллөр оттон онуннарга бүгүн тулу кепсилләри аны билекка Aksanaga istinlik maktanabıt, honungu törü ikiye bolun. Hege honunlar gıtın John Pinaxın tüyter. Salgı bara bıt otun barın kürün harbı pukurduk ja büyüngütten namına kralan jitere hender haqlanallar ontun ja hassın yürüylağ arıllı tengseli koçutugar, nam sirger uotugar ja 13 tügülün ıtıllar olonqa hıga boları turar. O kurduk olonqa hıgar bilenneni nam uluğun jonugar tögürük sıl ıtılınna. Bir ulaşan sorgunan ulus nehelektere süstü metre sitiğine katan, bayan onna sürbeli, otuttu ol boğutigen sürün tühülgeni kergetiğe bir ihtiyahtır. Barı nehelekter ol ülelerin tolar dolar genetelliler. Onuqa bihi korrespondemi tekitiline evrestava, bastakı homustağ nehelekin tuşutları kıtta taqsan, körün kapsapit materialin körüyoqa onu tene, bu nehelekke Marfa Novgorodova törüttabit, törüt tostum süte, biligin da dert taharılahtık ülelerden tirerdabit. Olonqa hıgatton bu kaspiddi neylekke süstü metere salamanı tigini. Onu olar beyeğe manna ol tümsü büt tahınan bağlağ jonlar terültetten kalanlara mi kömelöstüler, kömelöspütlerin tahınan bəlerin aha bağlağ bolanlar bu ihiti tigar güverinliler. Oda yaxa bu terahin tuhalağı kürlü borulagi? Tuhata baham bollagi, dürüt kultura bütün üssü utumnağın var. Siti bitin süs metrin oğruhtaq büt. Ол сүз метре битер, тоғыз тоқ келер. Ғығая, онына болылары салама. Оны барытын беге бұлырғы неманнан текте біт, бид дағыны қырасқаны сабы тұғыда топты баты біт. Онына болылар бұ әрен сетейден самай күсті қарысқалы біт сақыларға. Қараңа күстер, оны сынты күстер, оқсуар тоқтары. Оны болылары Саламаға бәхәт бар болар. Олар бәхі бұл Марпен Екентевна Татьяна Макарымналын айбыт Нелбек станоқтарғар. Наға жөйдік бұл қаталылар станоққа. Оны топсарылы бұл әме бар, ұстылғы ұран де сапожны резинаны туғанын әме ұңғылыпты. Төбен егін ғырылданы бұл сетейген қаттақына, бұл иннелі құрдықты, сетей қаттақына, дазы манан білім ассарстанар тәрелі ұңғырылдар де. Барды туалақ. Onun kihi doğru bir yatıgar eme doğalak, manan jarıptan orjonlar gün kadıqpına barı uğun verilak. Onun kıyıgar salma bütün digen, manan bu ahir hitleri digen, yürü kötü barıtın doğru, yürü kötü digen çabıt. Dön treni jarıgı yoksayın, katı hı kihi ılınlara biti, iti hı abalanına biti? Ben oğlu tiyekpın bardak bana oğlu uçuydik diyemin. Tüm nerede diye yapmışsın? Ama sen onu hata yapıp olan değil mi? Hata yapıp olan. Hata kasas görüyorsun değil mi? İşte 6-10 üsper. 6-10 üsper gördüğüm gibi bitti. Pensiye var onlara. Verenler kağında koyut bol bada bitti. Onu be. Ha. Onu verenler kağında. Bu dos is. Cüzünün kulları yedi. Onu dönünün doğu kakta niyağın dağını arangata atın atın ünlük bolalar. Rozova ünlü diye var bolalar. Прозовай кытты өмірдейе бар болар. Таға ме үйінен тұра сереттені ме болар? Кені қайда қерге үйінен тұрарыттан, дөхі секте ағын серге тұрарыттан тұтылыптақ. Онтын айылғатты мәні ол кейдің да қатыны бартын алжадан бар баққын. Айылға бәді көңілдір қайда қара. Хоро қатыннары болар тұп баққын олық. Аттынан ағын дөхі дөчөй тостақ болуын қайда қара айылға бәді көңілді әбет. Оны көңілдәбітер қатыннардан олар көрдік. Мен бәйім оның қаны. Мастер-класс болу болыла. Мастердар бары мастер-класс ұтты бұд. Надыр нелектер ұңыранлар ұттардылар. Оны барын көрдіру бұд барытын.
он батсап эми нахайшуга. Онун эми түбөгө тие колоп раман биссен аны коңурок дүнсөп тилеми. Ага, онун эми баарсап көмөлөйт. Хаме үрөрүм деген жоннор үрө көтөкөтөл келеллер. Ону нахайчу настроенияла хаджаллар, олок багалактар, багаран туран оңоролор бар. Нахай бакка үрөтүп биттен эми астына. Эти курдук кажа букабары бар жону сергени нам улугуна лактактары букабаргытын долгуя күтеллер эсе бидахана табын жа хасыныптан намга олонго ыга боларынны тон хеги билемелер боларгыт баран хыняны катын сер ону теңе туймадыбыт ыга бу сүрбө 930 чыгыларгар болалдар үс катынга онно ме республика бит жону хергене букабаргытын күтебит народтор оңнулар спартакиада аммага ме болар Бигиннин бирге болом, сатар кеменен эми интригене ылдыстар бар болуктара. Каз бидди көрөтчү бер дорово, онна эгерде эгелгетин китебин тугуна хаджар кете бите болду билигин. Үгүс жонун тахама сийме үлелерегер белемден хаджар болукта актар хорок жон наачу эдик остол голлоннан алыраннар хассыр даңга халыктарын ахыллар оллары болу. Бүгүнкү күндөрүн онна каян дааны булаандан алдылар. Санатабын отон бүгүн Бесейін 19 күне намнон әделевіт ортата болла, бүгін бігеқа сәреді. Аны тұран бәтін сәға күнді доғыттар ұғық күннен сібәсті әнаттан үгіз жон ханьянар, оның бәтін сәға үлі күне бол батақ. Қалламыт бүгін жүгіскі көріп бұтығар әме 30 градусқа тие етейер. Отын кенегені түхі ағағытыйден әхеттен ұйтылақпын. Кенегені кейі ағықтақ білейтін құрық қаңата хаджықтақ кенетебет. Оның жа сеттерін бейхі бичік кенеге күхатын маркетологы кәлін тұрар, Анна Индееваны бейге өрі көрсөбет. Анна, үте хасырда. Үте хасырда, Белагея, үте хасырда, күнді ағатшылар бұд. Бұханға кенегелер бітті ғының капсир боллаққа, бүкіннерге бейхі саңа саңаттан тахарылан аввакуума сурук бичиктен кинеге текелле. Бу кинеге битте крачандарга сайыны тухалактык атаралдаргар хүрдах күжүстах болуга. Бу кинеге битнен үгүс ого агарга берем бите. Онун кинеге битин тупсаран өсөбидде кратык уларыттан тахардыбыт. Ого агар жогорун сайындарар сүйүктер онна сүрдө ошогой көмө кинеге болууга. Авакуума пээте оттон саха оготун агарга үйрөтпейт элбек учутолдору кыттаал тыспыт илэбит кихи болон педагог болон мына кине кухалаах таблицалары огону сүйөктөн агарга үйрөтөр кинегете боолар букурдук манык бартынхажежерекен аюулаах анык боолор бастыы класска онна уян итилдечилергер уян учутоллар алдын сүйөк учутолдоргар онна уян итечилергер терапевттерге сүрдээх тухалаах кинеге боолар онтанын билигин аныгы моданнан кеилкадылы мега раскраска деген кинегелер баалар ол күндүк биги мега раскраска города якутска деген тахардыбыт бу буквально аз бут неделя арап келбит тахары болар мандык бээде альбом А4 га размерда ол гынан баран кине мандык каарты күндүк тенителлер улахан тең болар тобу күндүк бу манна буллаана Чекускай корапыттох бар билдер сиддере бар кирен тураллар ол күндүк жамана цирка да жиете болулан өксөкүлө өксөйбүттө болбун өлөнө чостара острог арчы жиете триумф жиете онна даатын тох бар беле сиддер бит бары бааллар мана оголор жетелгете атаннар наха астынан төрөппиттерин кытары жээ кергенинен эбитер доготторун кытары мана жекараскалан колуро биремени атаарыктарын хеп ого төрөп күнүгө эриген оголору аражытарга сүрдө ошогой туох тахары болор оголор маны краскалан барыннар оттон же бүөрөкө хосторгор ыян кебехелдер стенага эбитер класстарыгар ол күндүк мега раскраска дагыста эп онтон буллагана халкы бардахбытына биги саңа кинеге битин кыта билгиндеребин странные животные деген кинеге күн сирин көрдү бул кинеге автора буулар Жанна Эклунд бу буллагана Швеция издательствотун кинегете Россия үрдүнөн бичик эре кыхага нучалы тылбаанан тагыста бул кинеге же бул кинегега олуктук бар кихи сөгөр мактаяр мандык кыл баары болу дий санаабатакта кыллары баалар
Олкуддук. Олкуддук манна холор Мадагаскарская рука ножка да болдун. Гуманник бу холор аксолот илген кыз болар. Бу маны булланжа оголор, оголор, оскола оголоро деген хергехтере ден тахаддыбыт бекенигене. Была Москва, бега ровно в книге так сута, он на Москва, были Красная площадь, Трондарами, а ты говорит, он тох пару обартен хасерген ларер, на тохто нахар, волов тотун тардер книге те волар. Хеп, а на тахан была она, бега же саха вечер ан магнай г флипбук тен книге не тахар дебр. Бусдех антирехней формата книге, мандат пять было, это с РСА книга была, телефон РГА размер да, сетка ухтаджер, огама кини уратута ян туго, кини сутира аглар книга, сутира аглар, манда худа улхан манда буквадар да, улхан сутанера агарга, а янга сетка ухтаджер агарга, сумка ухтаджер, гата буга стах пагай формат да, тем бит тахардывит, я бу манда бастуи книга бит Данилова Ангелина, а ян мита кими хада кепсен мадах кепсен дин, манда уонбира раз кихи, уонбира раз чылка ойулана агарга сүдәгән тирене хәдәгә чекенге булар. Сеп Антон Буллана беге аңа тахарылар бит бустергарҗа Александр Зотов Тайна Чердырского переката ден история основанная на реальных событиях булар. Александр Зотов бәйтә рухма хорытыттан төрттә кине үетен тахары саха нефтегазовай промышленный хәвәрләвит ди аның буллана. Бу олык кабул бутты бәлтене үдәгә чекенге интересне дик бел айылгага Улан тухар үлләвтиһи булган. Мен хәч үгәдек кайыр. Автора кем дитегене? Автора Александр Зотов ди. Ага, белән хакасия правда кагын олар ди. Ул гына барын кем үлләвтин тухар сахасыргар олар бу сахасырын бертере үткиһи булар. Хәп, антан җав бу көннәргә аны биге саха сурятчыларын классика кенегә тагыста саха народны сурятчылары сериядан кындыл е яхсыты коллектив. Это был Иван Гоголев, а им нелара. Каган багарар, кандык пекенге актуальностарын бербек уллахтар аже. Манна теттик, тет хомурунюк болар, саңа тақсы бұт кенеге. Манна алтта, сетте, сетте, ашой бағай кенегелер, кәпсәндер келдилер. Онтан бітігік кенеге бит болар. Вернуть любовь ден. Сергей Прочов, поэт, Жуковска кимнің ғрибуткеге. Ага, книга та тагаста. Во мене тільки не драматичка аємнілера, а утє драматичка аємнілера кіддилер. Мене гіга Росія історія, тен катери дисіх кит. Семён Дежнєв, Сахасерин Геркалітин, Состах Іван Грозний, Андрей Колчак, Александр Невський. Тен на барівлер викуду Сергій Прочов аємнілер гар Кахамбар таптал ойуланар. Улука таптал. Жақтырға таптал, маңық ұрас ейі, кенене көрігінің әчігей айым нелар, елділер. Оның бітіктен нәр тағыстаған айы Виталий Егоров кенеді, ұспап болақпына, кене ұрыпқы болбыды тәрас мүтчіргенің әқырылар, ұрыпқы болбыд бұғыланынлар құрыялды әді кене? Виталий Егоров кене детективный историялары құрыяр автор бұд. Бу ікі сол ігер кіне уже бәхіс алтыс айым дейтін тахарды бұд. Кіне бәді следователь болын. Тоғын ұсылдарға жыңнақтық бұ саха сірігер бұл бұд түбәлтәлірі түдді ғашу кеддік ғориян тахарар. Бұ Тайна Чердырского переката ден кенеге аға Виталий Егоров бұд туық отзып сүрен тұрар. Кіне құр біз сәйлер дар автор дара болаға жын саха сірін аға детективный история. Айылғаны құғыйылда, онына мәнді күстіплен елірі. Себатон Анна ауыз интерегенелік көпсеген кейірі істе олар оқ күрдің. Мәнді қайыңылы ғылас күнінен әген әғарделейін, онына бүйінгі күнің ұмнылы баттық, онына тоғыр интерегенелік түгені біліқтәтін ден бағана бұн түрердіпін. Мақтал күлігі. Онына күрік бұ бичік кенегелерін ағыр болың ден, бұға барғытын ұңырабын. Аны тұранжа білігін ұстыраптарға кері біт күнді көрәтчілер. Жауыл күрдік, сайын болын төті тақтақ көлі білден тұрар кеттері үгіз. Қораппыт бұллақ тұс ола бадыранына ғонуқы сұрақ жон масыналарын ұқытытығар сұйыр түгеннері бар болырық. Бәғіт таңын көрбіп болықтаққыт. Айылғаны кетті тәтшілер қанның әпетінеске тардылалары. Үстырап сыныта түхіній. Ол тұғынан бейі корреспондент айылға қарасты болын комитетін инспекторын кітті көрсен, үйталаспытын көрекқа.
Өтөкүннен билиңге кемне жаннор бары масаларын тахараннар корот үстүн басына жарал бакболла анын хим бир кихи барта масатын суу бэте сууйон багарар мене традиска макаларара уна корот кыдыдыр таканнар көргө рүс кыдыдыгар ин тиен сууя хатылдар анукалара бихене барта нарушение предохранного законодательства болан таксар уна анукалара административная штрафка бары көбүтүлдөр по статье 813 агыз 13 уна агыз 42 КУАП РФ докторна статьяларынан көрүлөлөр. Онук жонору в основном отон ыңгырталан ламыт биге штрафтатлы быт. Олор штрафтара на граждан агыз 13 кебулланы от 1000 рублей. Онтон 842 от 3000 рублей штрафтара. Манатаганан паркаттан чуга сиргем улусага уанна олор жекетитегар масына суер көңүлөмөт. Дойдубутугар айылган уанна жанологон карыстыр эле күйскө ытылдар аманна көстөр. Ал курдук үрөк өрүс кытытынан масына аянныра ыйылыбатак сирге токтура сокоонунан бабуллар. Уучугаганан аянныр түгөнгөтүгөр кутулдубут уанна көнө суулунан сылжак таакыт. Масына тохтур хере үрүйелерден 500 метр, онтон өрүстен водоохранная зонадан 500 метр дейтче туруктактар. Уна аянлыгар кытта көңүлөмөт. Эти уже статья 65 Водный кодекс Российской Федерации. Олеген үксүн жоннор бары уже лучше билбет сол годнан барбат чейске уна штрафтамат бигитна лучше билер масына аянлыр көңүлөнөр солларынан аянлык канада. Айылгага онна чугас жаңытыгар өрүү карсы буллактык сыгандаһын. Сымыткага жон арас ыргыларын эмкир дени истибиккит то ден эгиттен ийтектун багарабын. Сымыты хийбит кага токко тухалага болой. Ол курдук составыгар арас киетигер синигер тухалактык жайыр эттиктер баалары бит. Бутуңан сихили биле хайыңара. Сымыт қағын жон бұлыр әм күрдік тұтталлар әбет. Хәтті онысыларға аң маңнай венгіреу чуынайы, крампехер, биологтары бір астары күтті, оңчы соғыстата сымыт қаға тоқ састаптағын түгім дерін өрәппет. Онна сымыт қағар кеетігер сенігер олыс надылақ үрбі әтті әлімен барын білет әбет. Ол күрдік сымыт қағын тұғын біргена кальций, манетене фтор, марганец, темир, молибден, кремний, уанна да атын тухалақ элементтер балалар бит. Уңоққа карсы яғаяқ боллағына оғы орхиттен, уңоға сымнен атаған бігіта олар енсет. Маны тәңе тихе алжынар болар, уанна ханға кальций намығақ болан, опсай иммунитет күтті мәлтүр. Аллергия, крапивница, миле ғылжарам, қат жақтар тихе әмті барара, әме кальций тибетіттен болынсет. Кихи уңуға сүрбе бие сүрбе хәтті сахагар дерибе ғоргүр. Ол кәниттен төттөрі түхі барар. Түхінен сахараған да сочынан уңуғын жарахыр, көмірі күрдік болан барар. Биехен 6-10 састан остепороз ден ғыры сағаланар. Олеген састақ жоңы онна саңа ұлатан әрер ғолырғы. Кальций қаяндана адам. Диктеде ден сымыт қағын кальция әкке қаңы чіп-чікетік онны толыру иңәрі біт. Өссі жүгейдік иңәрін тұғығар лимон кислататын күтті бұқ күйен күнне бірді еқісіп. Онтон мәлілі біт кальций күннәғі нормада кейеға бұға қытып өтігер. Олы бәттер 100 грамм кальций болар біт. Күнді көрәтшілер біт қая хеге оғырып күтін олырттығы тұғынтығығыт түхөйінен әрерімен бір бәйім олырды бұтым даған өттін астарын ұлалікпін аридағын қойтан олырды бұтым болу өнтін. Ете ғұруат астарын кейі бұхарадығар витаминлері сүппәтін кіна қайдық көпті өтті қарияры өнні бұхарықы өбі өнні білген бігі келер сүржеттен білекпіт. Оғыруа тағын витамина күн отығыр сүтер айылғылақ. Олығын сітте да тұта бұған алан тымны қараңа серге тұтын. Оғыруа тағыттан бұтарқа үйенлер өлерірге бұғары ғынына тымны тұста қуға сытты ері түхін. Еті ордық петрушкаға ұқыропқасы ғыннақ. Оғыруа тағын витамина итиге өр сыттағына әме сүтер. Олығын бұғарар күтігір ұғы орғы бұтын кәніне ұғын. Қағыланмаққары бұспыт оғыруа тағын итиетіне қастыр ордық. Бүрі оңырар құртуғы күтін әме итиетігер үлдін ғайын. Аны оғыруа тағал бұға тұрар көстірілетігер, 2 стука рафинат сақар бірақтаққа амтана білет ұпсу. Түргеннік тұңырылы бұт оғыруа тағын әрербәккері тұта орғы бұтуға күтін онына бұғарын.
Антон Хортопуй оргия турар гутугар үстет чеснок олюскетен брахтаққа амтана сонна топсо. Чахчы дағаны, хайын келлағаны, хыньянау-тыньянау тивиттағаны, хайкалар жахамай оғырот көрір кәмі жатиен келер. Күн айы жати пилиссені оғыроты көрі, оу күтағаны олами оттон, туспы бәйтеме, бағар хыньялан көрінгер әме кирері болуду дияханывын. Илжиттер баалар дырабаларың сарсын үйе білі улуғын қарбарағы отты осколата сүйіз сылын туалар. Девиттер үйерімі тосколым үйіні хайда чешері тұрдың үшіталбар Евдекия Павловнаға барға мақталбын тірердевінген ұйталар. Манна онына бігігер режиссердар бұтын әл бақтамия төрі әбі күндерден ағаддылы әбіттер дырабаларың ген ұйталар ұйықтарғы бар бүкі бар әні Құттың сұқа кейті болан барын ғылғы бидді болар ғыққа кейі қаяндағыны барықтақ кейін ұйбын қақылы бұл айтшығын білімдінің намну пілечік қайынан тұрар. Оның жа тұймады ғығар қаяндағыны көрсеқпіт. Бігінден бірге болып құтығар мақтанабыд, хасын-хасын дәйтті жасқа ме көрсеқпіт.